Avelin hiche YouTube channel a hin nabon uvin kahin lem uvin ahi. Hiche hi ipi thei ham ti chu nahet diu katahsan in. Hiche hi thingchangmai kiti thei chu ahin. Atui, atui. Thei dang dang sanga ken hiche thei hi kaha neh pen loi thei khat ahi. Ahin tunia hiche thei kaneh hi kahin vetsah got ahipon. Thingchangmai phatchom dan joh hi kahin sei got hi ahi. Adeh a eimihon thingchangmai kiti hi thei thupi behsehna igel lou u thei khat chu ahin. Hinla hiche hi thingchangmai hi mihem tahsa dam theina dinga thei phatah ahi ti hi ihet diuvin kahin seinom in ahi. Amasapen in thingchangmai phatchom dan chu, thingchangmai hi mihem tahsa a thahatna pethei, neh phatah, thei phatah ahi nai. Hiche thei hin vitamin A, vitamin C, chule vitamin E anei ahi. Hiche jeh a chu hiche hi mihem tahsa a dinga thei phatah, tahsa thahat bena eipe thei thei khat hi ahi. Tengle anina a thingchangmai ineh hin mihem tahsa a hung kisemdoh thei natna tijat umtah, cancer hung kijildoh theina ding dinmun ho jong chu anandoh thei ahi ti hi het angai in ahi. Hiche jeh a hiche thei hi neh jing dinga thei phatah hi ahi. Tengle athumna a kaseinom chu thingchangmai hi lungchang natna a dinga jong damdoi phatah hi ahi. Hiche thei hi ineh le lungchang thalhomna ho a jong thahatna apeh be thei hi ahi ti jong hi ihet diuvin kahin seidoh nom in ahi. Tengle alina a kaseinom chu ahile, thingchangmai hi gilpi hatlou ho a dinga jong lou phatah hi ahi. Hiche hin gilpi lang thahatna jong apeh thei hi ahi. Hijeh a chu sunghat lou, gastric nei ho ham, athil neh pom jou lou, digest jou lou ho jong chun thingchangmai hi neh jing ahile sunghatna jong hi ahin nei ji hi ahi ti hi ihet diuvin kanom in ahi. Tengle abana chu angana a kaseinom chu ahile, thingchangmai hi diabetes nei ho dinga jong neh dinga thei phatah hi ahi. Hiche thei hin blood sugar akalsan be louna dinga hi avenbit thei hi ahi. Diabetes nei ho hin thei hi ineh theilou hi tamtah um ahi ahi. Ajeh chu sugar level chu akalsan be ding itijat jeh a chu thei ho hi atui vanga chu abona kine theilou ahi. Hinla hiche thingchangmai vang hi diabetes hon jong aneh thei ahin, chule amaho ding dehdeh a chu thei phatah ahi ti jong hi kahin seidoh nom hi ahi. Tengle agupna a iseinom u chu ahile, thingchangmai hi mit thahatna dinga jong damdoi phatah hi ahi. Mit thahat lou ho chun thingchangmai thei hi neh jing dinga pha hi ahi. Kei jong hi kamit thahat tapon. Hijeh a hi, hiche thingchangmai hi kaneh jing hi ahi ti hi kahin seidoh nom in ahi. Chule abana asagi channa iseinom u chu ahile, thingchangmai hi mihem tahsa le tivo dinga jong hi thei phatah hi ahi. Aphatse a thingchangmai nejing ho hi, nejing mihem ho hi, amel u akum dihtah sangin jong kum 5 beh achapan be uve akiti leu jengin ahi. Chuti ahi ahile, hiche thingchangmai thei neh hin itahsa tivo ho jong eisim hoipi a, eisuhnopi a, hitia chu damtheina jong eipe ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Thingchangmai hi damtheina dinga thei phatah ahi. Hiche jeh a chu thei dangdang ho neh sanga jong chu hiche thei hi aphatse a neh jing ding ahi. Ahithei a ahile ihon sunga jong kiphu ding, keiman jong phong nga phong gup chu kakiphu in ahi. Hiche thei hi eiman ihon a inei lou jongle, bazar a akijoh ho chu thei dang banga aman tam behseh lou hin, kichoh jeh a, aphatse a hiche thei hi neh jing ding ahi. Ajeh chu thingchangmai thei hi damtheina dinga thei phatah ahi. Hiche video ana ve jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phattheina boh hen lang. Hiche thei kaneh chomcha khat ga ve uvin lang. Tui mong mong jing. Kei vang kaduh a, kaduh a tai, kaneh neh jing phat nai.